Je lui ai dit aime-moi, prends-moi dans tes bras et je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché. À part toi, caballero, non, personne ne m'a touché. Tu m'as trouvée assise toute seule, comme dans le vide. J'avais l'air triste ou net, et ça tombe bien, t'as les épaules solides. Un peu de réconfort, tu me parlais, t'apprends à quel point j'ai souffert. Je suis une enfant de la guerre qui cache ses sentiments à des milliers de pieds.